Fryske Wâlden krije besite fan fenomeen. De ien fynt net foarútgong, de oar sprekt fan probleem. It is de wolf. Yn de studio yn Mitselwier is de ferneamde Fryske bluesband Swiet en Bjuster wer by mekoar. Yn de jierren 90 wiene se tige populêr en skoarden se tal fan Fryske hits dy't hjoed oan de dei noch hieltyd op de radio draaid wurde. Nei in reüny yn 2010 en in pear optredens yn 2018 sille se takom simmer op it Boufakfestival yn Damwâld op 'e nij in optreden jaan. No, de direkte aanleiding is west dat it Boufakfestival ús frege hat. Ferliden jier ek al, mar dit jier koenen we net en dit jier wol. En toen seinen we, no dat is de bakermat fan Swiet en Bjuster. Dus dêr gean we in kear spyljen. Dat is 5 july. En toen seinen we, dan komme we in kear by elkoar. De band hat mear as 400 optredens dien en ferskate cd's en kassettebantsjes útbrocht. De blues út de Wâlden wie behoarlik unyk. Swiet en Bjuster wie altyd fernijend en ek no ha se wat spesjaals betocht, in liet oer de wolf. Geef en snel, wreed en fel, 't is de wolf. Yn 1996 ha we in cd'tsje útbrocht, dy hiet Wolf. En toen wie der noch hielendal gjin sprake fan wolf hjir yn de buert. Dus, en ynmiddels binne we in hiel oantal jierren fierder. En no is de wolf hjir yn de buert en iederien fynt dêr wat fan. En dat is hiel nijsgjirrich, is yntrigearjend eigenlik wol. Wy nimme dêryn gjin stelling, mar wy seinen dat is wol in moaie, ja, it is in spannend iets om dêr ris in kear in ferske oer te skriuwen. En it is ek aktueel, fandêr. Op saterdeitemiddei 5 july is it optreden. De mannen kinne net wachtsje. Ja, hartstikke folle sin oan. Ja, it is wer even als vanouds. In jongesboek. Underweis, altyd op reis, 't is de wolf.